Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an ech weisen iech elo e bësse Material fir Lëtzebuergesch ze léieren. Da fänke mer direkt u mat der Presentatioun. Wichteg Internetsäiten, Appen, Bicher a PDFen. LOD.lu, Exercice.lu, Grammaire.lu an youtube.com slash luxdico slash videos. Dat ass mäi Youtube-Kanal. Hei hutt der d'Internetsäit vum LOD. An do hutt der eng ganz interessant Funktioun ënner anerem, an zwar wann der hei op den T klickt, da kritt der d'Verbentabell, a wann der hei op déi Nout klickt, dann héiert der d'Audiosdatei. Voilà. Do hutt der d'Verbentabell. Dann meng Internetsäit exercice.lu, do hutt der déi verschidden Niveauen, A1, A21, A22, B11, B12 an esou weider. Dat ass alles gratis, braucht och näischt ze installéieren, braucht iech och néierens unzemellen. Dat ass e Beispill vun engem Exercice, Moien Tom, wéi geet et? Salut Chantal, mech geet et gutt oder Salut Chantal, mir geet et gutt. Et ass natierlech mir geet et gutt. An ënne riets hutt der dee bloe Knäppchen hei, wann der op dee klickt, da kritt der alles automatesch verbessert. Hei ass elo fir den A1 hutt der verschidden Zorte vun Exercicer mat Lückentext, mat Video, mat Foto. Kënnt Iech dat alles ukucken, kascht näischt. Voilà, dat sinn déi aner Rubriken, also do hutt der och fir Grammaire, Dir hutt Exercicer fir den Handy, déi sinn net esou grouss, mat Biller, mat Video, mat Spréchwierder, mat oder ouni Feeler. Orthotest, Iwwersetzungen an esou weider. Exercice.lu Dat ass e Beispill vun engem Exercice. Dat ass d'Internetsäit grammaire.lu, do hutt der méi Theorie. A wann der do op de Punkt 12 klickt, Verschiddenes, da kommt der hei op eng Lëscht mat wichtege Verbindungen am Internet. Braucht der net laang ze sichen, zum Beispill d'MP3-Broschür oder mäi Youtube-Kanal. Maja, dat ass da mäi Youtube-Kanal. Do gesitt der hei déi verschidde Videoen. Ënnendrënner gesitt der, wéi vill Mol se gekuckt goufen. Dat ass alles gratis. An interessant ass och hei déi Lupp. Wéi fannt der lo mäi Youtube Kanal? Ma der gitt einfach op Youtube an uewen tippt der an Luxdico, da sidd der direkt do. Voilà, an hei hutt der och nach eng Lupp, dat ass do, wann der do sicht, da sicht der a mengem Kanal selwer. Da braucht der lo net all déi Clippen ze kucken, mee dir sicht geziilt no enger Informatioun, zum Beispill do Tippt der an Imparfait, da kritt der déi Clippe mam Imparfait. Passé composé, da kritt der just déi iwwer de Passé composé. Oder ech hunn e Clip gemaach iwwer Schach, dann tippt der Schach an, da kritt der de Clip mam Schach. Oder iwwer Déierennimm, voilà. Dat geet mat Schlësselwierder. An där kënnt Iech selbstverständlech och abonéieren. Et ass esouguer ee Clip op mengem Youtube-Kanal, deen huet eng arabesch an eng kurdesch Iwwersetzung. Do musst der hei op den CC klicken, da gëtt déi affichéiert. Voilà. Ech sinn awer net den eenzegen op Youtube. Et gëtt eng ganz Rei YouTuber. Ähm, kuckt Iech se un. Also, wann Iech ee besser gefält an Dir kënnt besser mat deem léieren, da schafft ebe mat deem. Haaptsaach Dir léiert Lëtzebuergesch. Oder loosse mer soen, Haaptsaach et hëlleft Iech. Jo, dat ass besser. Da lass, dat sinn al VHS-Kassetten, déi goufen elo do online gesat. Dann de Luxpol, hien hat deemools deen alleréischte Clip op Youtube gesat fir Lëtzebuergesch ze léieren. Explore with Steffi, Luxembourgish with Anne. Lëtzebuergesch Grammaire. Also ech sinn net deen Eenzegen. Et ginn der warscheinlech nach. Entschëllegt wann ech ee vergiess hunn, et ass net gär geschitt. Der kënnt mer et och mailen, da maachen ech eng Kéier en anere Clip, da weisen ech en do. Dir fannt all déi Saachen einfach op Youtube goen, youtube.lu, youtube.com, dat ass jo egal. An dann tippt der do an déi Këscht Lëtzebuergesch léieren oder Apprendre le luxembourgeois oder Learning Luxembourgish an da kritt der all déi Clippe gewisen. Jo, fir den Handy gëtt et och Saachen, fir de Smartphone. Also do kritt der zum Beispill Batterklang, dat ass gratis, awer wann der d'Audiosversioun wëllt installéieren, do musst der e bësse bezuelen. An do geet et drëms fir Vokabelen ze léieren, dat heescht hei steet wo an da musst der op dat richtegt Bild klicken. Orelux. Do mengen ech sinn och déi éischt zwou Lektioune gratis. Lëtzspill, Wierderbuch, dat ass e lëtzebuergeschen Dictionnaire. Souwäit ech weess ass dat ass dat d'Datebank vum LOD. Och ech menge gratis. De Google Translate ass gratis, also do kënnt der och mat der Kamera Text filmen an dann iwwer iwwersetzt hien iech d'Bild. Bon, et ass approximativ, mir wëssen dat, mee et kann awer mol hëllefen. Jo, mäi Luxdico, deen ech deemools mam Här Schanen entwéckelt hat, 2003, 2004, an dee gouf da vun rtl an den App Store gesat. Dee gëtt et just fir den App Store. Ass ëmmer nach interessant, well et ganz séier geet fir e Wuert ze ze sichen, mee ass net grad bëlleg. Bon, da fannt der och Audiomaterial, zum Beispill mäin Dictionnaire audio français-luxembourgeois. Dee fannt der am iTunes, am Google Play, am Spotify, Amazon MP3. Wéi fannt der deen? Der gitt op Google, der tippt Jérôme Lulling Dictionnaire Audio an dann sicht der iech déi Plattform eraus, déi iech eben am beschte passt. Quizlet ass och interessant, do kritt der sou Kaarten fir Vokabelen ze léieren, d'Sonn. Da wann der op d'Kaart klickt, dann kritt der déi franséisch Iwwersetzung. An ënnen hutt der och eng Audiosdatei. Wann der op déi klickt, dann héiert der d'Audiosdatei. Klappt awer net ëmmer. Déi meescht Quizlet-Kaarten hu keng Audiosdatei. Quizlet.com Quizlet dann op Search an do dann Lëtzebuergesch antippen. Ouni Trema, mat Thema, mat Trema, dat ass egal. En ganz einfachen Trick, äh, schafft mat Post-iten. Do ass elo e Post-it op Franséisch, je joue de la guitare. Ech spille Gittar. An äh, wann der eppes gesitt, dann pecht einfach e Post-it dohinner, zum Beispill eng Mauer, dat ass eng Fënster, maacht vläit mat engem Verb, ech maachen d'Lut un, ech maachen d'Lut aus, ech spären d'Dier op, dat ass mäi Frigo, am Frigo steet Mëllech an esou weider. Also dass der de Post-it direkt da mam Objet verbannt. An do kënnt der och verschidde Faarwen huelen, dat ass da fir männlech, also masculin, féminin, neutre, pluriel, kënnt den Dativ huelen an esou weider, mat Artikel, ouni Artikel. Ganz bëlleg, gratis Method, awer immens effikass. Bicher a PDFen, jo, d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat franséischer Iwwersetzung, d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat englescher Iwwersetzung, déi vun der Aktioun Lëtzebuergesch ausgeschafft gouf. An do hutt der dann déi 3 Deeler, déi konjugéiert Verben, awer dann eben ëmmer hei mat der franséischer Iwwersetzung an och hei de Passé composé. An hei hutt der esou am zweeten Deel hutt der eng Rei Beispiller, déi op Franséisch iwwersat goufen. An am drëtten Deel ass eng kleng Grammaire. Keng komplett Grammaire, mee si hëlleft awer. An ech versichen déi eben op grammaire.lu ze setzen. An do ass dann déi englesch Iwwersetzung an deem anere Buch. Muer iwwerweisen ech dir d'Suen op däi Kont, Tomorrow I will wire the mire, the money to your account. Lëtzebuergesch léiere mat MP3, ëmmer erëm interessant. Ass scho bësse méi al, awer ganz flott am Opbau, fir Vokabelen ze léieren, och e bësse Grammaire. Déi fannt der op der Internetsäit vun der wdl.lu oder sicht einfach am Google no Lëtzebuergesch léiere mat MP3, ass gratis inklusiv Audiodateien. 100 Wierder Lëtzebuergesch, dat ass och e pdf, dee fannt der op der Internetsäit vum Ministère de l'Éducation nationale. Dat si Billercher mat Iwwersetzungen, also Fra, Mann an dann Femme, Frau, Däitsch an op Englesch Woman. An ech hunn och e YouTube-Videoclip mat där Broschür gemaach. Da kënnt der se och lauschteren, d'Wierder. Nach Internetsäiten op Lëtzebuergesch, also rtl.lu, do ass d'Aktualitéit, oh do gëtt et esou vill, Sport, Kachen, Hobby, Meteo, Politik, national, international, Audiodatei, Videodatei, Lieserbréiwer, also massiv, massiv alles op Lëtzebuergesch. Eldoradio.lu, Dat ass dann ebe fir méi e jonke Public, awer och mat Aktualitéit. 100,7.lu, dat ass och d'Aktualitéit, Kultur, Musek, Concerte, Wëssen an esou weider, och ganz vill Audiodateien. Dann de lëtzebuergesche Wikipedia. Äh, immens Aarbecht, ech schaffe ganz vill domat. Ech weess, dat ass net wëssenschaftlech, jo, mee et ass awer super praktesch a ganz séier. Äh, hunn ech nach eppes? Jo, d'Säit moien.lu kënnt der iech och ukucken, do fannt der och Aktualitéit op Lëtzebuergesch. An dann op rtl.lu gëtt och nach d'Rubrik Kultur Sprooch. Wat gëtt et do? Majo, do fannt der Online-Kräizwuerträtselen an dir fannt och d'Sproochespill. All Woch en anert. Voilà, esou gesäit en Online-Kräizwuerträtsel aus an do musst der just hei d'Buschtawe fannen, déi an den Ziffere stinn. An da kritt der d'Léisungswuert a wann der dann op Léise klickt, da kritt der alles ugewisen. Also där musst elo net all Fro beäntweren. Wat net ass, kann nach ginn. Voilà. Also dat ass op rtl.lu slash kultur slash Sprooch. An dat do, dat ass d'Sproochespill. Do hutt der hei 10 Froen. Do ass elo d'Fro Nummer 3, de Participe passé vun dreemen. Dat ass natierlech gedreemt. Da klickt der op gedreemt an da kommt der bei déi nächst Fro. Hei ënne leeft d'Zäit an déi bescht Resultater déi fannt der dann hei. Also ween 10 huet, deen huet alles richteg beäntwert. rtl.lu Kultur Sprooch. An dat war et dann och scho fir meng kleng Presentatioun. Ech entschëllege mech bei deene Leit, déi ech elo vergiess hunn. Dat ass definitiv net gär geschitt, mee de Clip dauert elo scho bal 13 Minutten. Dir gesitt, et gëtt immens vill Material am Internet fir Lëtzebuergesch ze léieren. Dat meescht ass gratis, verschidde Saache kënnt der och kafen. Wann ech elo eppes Wichteges vergiess hunn oder Dir kennt e gudden Trick oder eng flott Säit, Schreift se hei ënnendrënner bei d'Kommentarer an dann maan ech vläicht nach eng Kéier esou e Clip. Voilà, maan ech hei mäi Logo aus an dann zum Schluss nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, dir fannt mech op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren, dat ass haaptsächlech Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.